okupatsirani nkhanizi ndine Happy Mzembe. Poyamba tione mitu yafa ndipo ena oposa 8,000 ali kakasi potsatana na mondo wa Chido yemwe anawomba mdziko lino. Mneneri wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma Achipiro Khamula watsimikiza kuti alandira malipoti okhudza kusasuka kwa nyumba, zipinda zophunzirira ndi misewu mwa zina. Panakali pano mkulu wa nthambi yoona za nyengo Luce Mtiratira wati na mondo wa Chido tsopano wazilala kuchepetsa chiopsezo cha ngozi mdziko muno. Franklin Mtambalika ali ripoti. Zotsatira zoyamba za momwe namondo wa Cyclone Chido wasakazira mdziko muno zikusonyeza kuti anthu oposa 8,000 akusowa pokhala. Mwachisoni, anthu ena awiri afa pa ngozi iyi. Achipiro Khamula omwe amalankhulira nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma akuti nthambi inakali mkati mofufuza kuti anthu akusowekera thandizo lanji. Tikaonkhetsera anthu awiri atisiya ndipo mawanja 1,800 omwe ndi anthu pafupifupi 8,100 akhudzidwa. Makhonsolo opitirirabe kupanga kauniuni kuti apeze kuti ndi chiwerengero cha anthu otani chomwe chakhudzidwa komanso ndi katundu ochuluka bwanji yemwe wawonongeka. Padakali panopa namondo Chido wachepa mphamvu. Pakadali pano mkulu wa nthambi yoona za nyengo Luce Mtiratira wati namondo wa Chido tsopano watuluka mdziko muno nkubwerera ku Mozambique, zikusonyeza kuti nyengo yabwerera mchimake mdziko muno. Namondo Chido watuluka mdziko muno walowera kumbali ina ya Mozambique. Ndilengelepo somwe yapa kuthokoza Malawi kuti atalandira machenjezo aja achitapo kanthu zimene zathandizira kuti mwina impact ya cyclone iyi ikhale yochepa. Tikhulupirira kuti zimenezo zipitirirabe mpaka kutsogolo kuno. Unduna wa zamaphunziro unalengeza kuti sukulu ayamba azimitsa kaye ndipo pa nthawi nyumba za aphunzitsi komanso zipinda zophunziriramo zinasasuka kamba ka namondo wa Chidoyu. Mayi Linda Chitala komanso amuna wa Macpherson Chitala omwe apolisi anawamanga sabata yatha pokhudzidwa ndi kuvulazidwa kwa mwana wawo wa zaka zitatu akana mulandu ochita zinthu ndi cholinga chofuna kuvulaza munthu omwe apolisi awatsekulira. Awiri walolemba anakaonekera ku bwalo la milandu komwenso anapempha belo yomwe bwalo la milandu lakana. Yemwe akuweruza mulanduwu Senior Resident Magistrate Fraser Moyo wati mulanduwu ayamba kuuzenga pa 9 January chaka chamawa. Kasi Mwaubi ali ndi ripoti. Alinda komanso a Macpherson Chitala anakaonekera pamaso pa bwalo la milandu la Chief Resident Magistrate ku Blantyre lero kuti akavomere kapena kukana mulandu omwe apolisi awatsekulira ochita zinthu zofuna kuvulaza munthu. Mmodzi momwe akuyimira boma pa mulanduwu a Josephine Kumitengo Gwaza woyamba adauza bwalo la milandu kuti mbali yawo ikufuna itakonzanso kalata za mulandu omwe ambali ya boma anatsegulira Alinda kamba kuti ambali ya bomawa amafuna kuti Alinda komanso amuna awo a Macpherson ayankhire mulanduwu pamodzi. Senior Resident Magistrate Fraser Moyo atawerenga mulanduwu kwa awiriwa anaukana mulanduwu. Kenaka oganizidwa mulanduwa anapempha bwalo kuti liwatulutse pa belo koma ambali ya boma anati zisatero kamba kuti mwa zina anthuwa komwe amakhala ndi komwenso mwana yemwe adamuchita nkhanzayu amakhala zomwe sizikadakomera mwanayu. Magistrate Moyo mchigamulo chake anakana kupereka belo kwa awiriwa ndipo anati mulanduwu azayamba kuumva pa 9 January chaka cha 2025. Utatha mulanduwu izi ndi zomwe omwe akuyimira mbali ya boma Agwaza adayankhula. Timapanga amend charge sheet kuti tionjezerepo oganizidwa mulandu wachiwiri amene ali abambo ndi zachitika lerolo. Ndi atatenga plea mata inapanga proceed ku bail, anapanga application ya bail imene akoti akana akuti akhale kaye mosungidwa kundende mpaka ma witness angapo atapanga testify, then the court azapanga review decision yawo ya bail. Anthu ochuluka adachoka mdera la Machinjiri komwe oganizidwa mulanduwu akuchokera ndipo anthuwa ati amafuna azamve okha mulanduwu. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Nduna yoona za chilungamo atayete simvalo yachenjeza mabungwe omwe saboma kuti asamagwire ntchito ngati zipani zotsutsa koma azionetsetsa kuti akuunikira boma pamomwe angagwirire ntchito. Amvalo amayankhula ku Lilongwe pomwe amasayinira mgwirizano pamomwe mabungwe omwe saboma angamachitire ntchito zawo ndi mabungwe kuti asamachite zinthu ngati zipani za ndale. Andrew Viano ali ndi ripoti. Nduna ya chilungamo atayita simvalo
yati boma limadziwa ntchito yotamandika yomwe mabungwe omwe saboma amagwira popititsa patsogolo ufulu wa anthu. Amvalo ati boma liwonetsetsa kuti malamulo alipo okwanira oteteza anthu ndiponso kuwathandizira kuti akhale ndi ufulu wawo. Komabe iwo adandaula kuti pali mabungwe ena omwe si aboma omwe amachita zinthu ngati zipani zotsutsa, ponena kuti izi sizikuyenera kukhala choncho. Tili limodzi ndipo tikhale limodzi, koma zikhale mwayi wonena kuti ena aliwesepo ndale anthu ena amakhala ngati amatha kusokoneza pakati pa ufulu wachibadwire ndi ufulu wa ndale. Siyanisi pene apetu ufulu wachibadwire ndimene aliyense ali nawo, komanso ufulu wa ndale uliso mu constitution yathu. Wapampando wa mabungwe pansi pa mgwirizano wa National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe ati mdziko muno mwakhala kuphwanyiridwa kwa ufulu munjira zosiyanasiyana ndipo mgwirizanowu ukonza mavutowa. Ife ngati amabungwe timayimira wina aliyense kuphatikizapo anthu amene amasapota zipani zosiyanasiyana. Ndiye tikakhala kuti tikutenga mbali ndiye kuti sitingathe kuwatumikira Malawi, chifukwa nthawi zonse timanena kuti ife timayamulira Malawi, kutanthauza kuti sitimayenera kuyang'ana chipani kuti. Mwazina, mgwirizanowu uthandiza kuti mabungwe omwe saboma adzigwira ntchito zawo mosavuta. Oyimira nyumba ya malamulo, mabwalo a milandu, komanso ofesi ya nduna za boma ndi amabungwe omwe saboma ndi amene asayinira mgwirizanowu. Chipani cha Malawi Congress MCP chati sichikuona kufunika kwenikweni kuti bungwe la Malawi Electoral Commission MEC liwonjezere nthawi yakalembera wachisankho maka mgawo loyamba. Mneneri wa chipani cha Jesse Kabwira wati chipani ichi ndi chokhutira ndi momwe ntchito yakalemberayo wayendera m'magawo onse atatu. Komatu zipani za Afford, DPP komanso PP zati zikudikira ndi chidwi kumva tsiku lomwe bungwe la MEC likhazikitse ntchito yowonjezerayi. Imoni Piringu ayindi ripoti. Mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP a Jesse Kabwira wati chipani chawo sichikuona zifukwa zomveka bwino kuti bungwe la chisankho la MEC liwonjezere nthawi yolemba anthu mukaundula wa chisankho, ngakhale atakudziwa kuti chiwerengero cha anthu omwe analembetsa m'gawo loyamba chinali chochepa. Akabwira aloza chala zipani zotsutsa boma ati pokolezera kuchepa kwa anthu omwe analembetsa mukaundulayu ponena kuti zinali kalikiliki kutsutsana ndi bungwe la MEC komanso NRB. Ku Malawi Congress Party tili ndi nkhani yoti timayika umoyo wa Malawi patsogolo, umoyo wa munthu wosauka wa kumudzi. Ndiye munthu wa kumudzi sadya ndali, sadya izizi za registration, izizi ndi zofunikira za democracy. Koma mtu akati atifunsa kuti ndalama ipite kuchakudya kapena ipite ku registration, titaonera kuti pano ndimene yabwerera mvula tentilowiroko, anthu apeze fetereza yokwanira, anthu apeze chakudya. Komatu mneneri wa chipani cha DPP a Shadrack Namalomba wati chipani ichi chayimabe pa khumbo lake lofunitsitsa kuti ntchito yakalemberayi ayiwonjezere nthawi. Tiyembekeserabe kuti mawana fotokozawo kuti ayisa pakaso pachiwiri tiyembekesera kuti no zimene zichitika sikhulu sibe chikupita kuti zichitika ya tiyembekeza chakho zichitika. Mneneri wa chipani cha PP a Ackson Kalaire Banda komanso mneneri wa Ford a Matula Anemaluwa wati akufuna kuwonjezera nthawiku kufikirenso gawo lachiwiri komanso lachitatu lakalemberayo. Pakanali pano bungwe la MEC lati liyankhulapobe pa nkhaniyi komanso zina kudzera mukalata yomwe litulutse m'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe. Ndine Imon Piringu. Mukuona nkhani pano pa Zodiac ndipo mwindine Happy Mzembe. Tindi zambiri nkhani pomwepo. Osamavutika ndi makala inu. Introducing Malawi's first sustainable licensed makala, Kawandama Hills Charcoal. Makala osavuta kuyatsa komanso otulutsa utsi ocheba. Good for Mbaula, good for Braai, and good for Malawi. Burn responsibly. Together, we can protect Malawi's forest.
bungwe la aphunzitsi la Teachers Council of Malawi likudziwitsa ophunzira za uphunzitsi, aphunzitsi a sukulu za primary ndi secondary, aphunzitsi a koleji zosula aphunzitsi kuti tsiku lomaliza kulembetsa mkaundula wa ntchito ya uphunzitsi ndi pa 31 December 2024. bungweli likukumbutsanso onse okhudzidwa kuti ndikulakwira malamulo kugwira ntchito ya uphunzitsi popanda chilolezo. cholinga chochitira izi ndikupititsa patsogolo ukadaulo wa ntchito ya uphunzitsi. choncho bungwe la aphunzitsi latsekula maakaunti aku banki atatu kolipirira ndalama motere: Teachers Council of Malawi Standard Bank account number 910-000-693-4215, Teachers Council of Malawi FDH Bank account number 1970-10-000-3565, Teachers Council of Malawi NPS Bank account number 247-58508. dziwani kuti bungwe la Teachers Council of Malawi sililandira ndalama zolipirira m'njira ina yapadera kupatula yokhazikitsidwayi. mukafuna kudziwa zambiri chonde lankhulani ndi a registrar pa 0999638224. kumbukirani, tsiku lomaliza kukalembetsa mkaundula wa aphunzitsi ndi pa 31 December 2024. Finished high school? What's next? UNICAF University is offering you an 85% scholarship to study for an internationally recognized bachelor degree in a wide range of programs. Choose from online tuition or on-campus study and enjoy the student life experience. Our state-of-the-art campus in Lilongwe, accredited nationally by the NCHE and internationally by the British Accreditation Council in the UK, is waiting to welcome you. Why choose UNICAF University? Here's why. Flexibility, affordability, accessibility. Apply for a scholarship and give your career an instant kickstart. Speak to one of our dedicated student advisors at our campus in Lilongwe on 01-755-333 or at our Blantyre office on 01-811-986 or contact us via WhatsApp on 0993-907-002. We are Premier Bet, more than just sports betting. Experience an adrenaline rush like no other with Premier Vegas by Premier Bet. With thousands of online games, you can play fast and win fast. Play the best in crash games and slots, anytime, anywhere. All with a brand you can trust. Get your exclusive welcome offer now. Premier Vegas, where winners play. chaka chatsopano. takulandiraniso ndipo mwe ndine Happy Mzembe pomwe tikupitirira tionenso zina mwa nkhani zathu. ena oposa 8,000 ali kakasi malamulo. Dr. George Chaponda wauza sipikala wa nyumbayi alola aphungu a nyumbayi kuti akaone okha zomwe zili ku nyumba yosungira katundu imene bungwe la National Registration Bureau likugwiritsa ntchito kukanengo komanso ofisi za bungwe la MEC ngati kukuchitika zachinyengo. Sipikala wa nyumbayi Catherine Kotani Hara anauza Chaponda mnyumba malamulo lolemba kuti alephera kupereka umboni woti boma la MCP likugwiritsa ntchito malowa kuti lidzabere chisankho. Ndipo Dickson Chivwadi Gondwe walemba ripoti. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa Dr. George Chaponda watsindika kufunika kuti aphungu a nyumba ya malamulo apite komwe kuli ofesi za bungwe la NRB komanso MEC kuti akadzionere okha nkhani yokhudza zomwe zakhala zikukambidwa pa nkhani ya ziphaso za unzika. Malingana ndi Chaponda, aphungu ali ndi udindo waukulu polondoloza nkhani kutengeranso ndi kuti chisankho cha dziko lino chichitika mwezi wa Septemba 2025. Polankhulapo kukhudza nkhani yomweyi, sipikala wa nyumba Catherine Kotani Hara kampani ya Reply Malawi kuchikangawa komwe anayamikira ntchito za kampani pobweretsa ndalama zakunja mdziko muno. Mkulu wa kampani ya Reply wati kupatula ndalama zakunja iwo akupitirizabe kulemba Amalawi. Toera Katswiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wanena kuti kampani zomwe sizaboma
zili ndi udindo waukulu pofuna kuthandizira boma kwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Iye anati kampani ya Reply ndi chitsanzo popeza imathandizira kale chuma cha dziko lino kudzera mukulipira misonkho komanso kugulitsa katundu wake m'mayiko akunja, zomwe wati zimabwerezeretsa ndalama zakunja zomwe pakadali pano zikufunika. Zinthu zakuti zithandiziranso kuti tipeze ndalama zakunja chifukwa chakuti zimene zikuchitika pa mafactory awo kuno zikutumizidwa mayiko akunja, komanso kuti malo moyitanitsa zinthu zina kunja monga mapolo amagetsi tudzipangira tsopano, koma ndi mapolonso amene mastandard wake ndi ovomerezeka ngakhale Southern Africa yonse. Ndaonanso kuti ali nchidwi zedi choti akamadula mitengo akumabwezeranso kubyala ina, komanso mene akuchitira kumapereka misonkho. Ungoona ngati kuti masomphenya athu a 2063 aja akutheka kumene chifukwa cha makampani ngati oterewa ndi mafactory oterewa. Pa ulendowu Achakwera anayendera malo a kampaniyu ndi kuyamikira zomwe ikuchita, kuphatikizapo kulemba anthu ntchito oposera 3000. Iwo anadzalanso mtengo komanso kuyendera mtengo omwe unadzalidwa ndi mtsogoleri woyamba wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda. Mneneri kampani ya Reply Adalitso Chimwala wati ulendo wa mtsogoleri kuyendera kampaniyi uthandizira kutukula kampaniyi, koma anapempha boma kuti lithandize kuthana ndi mavuto monga kusowa kwa ndalama yakunja komanso misonkho yomwe imapereka, zomwe anena kuti zikusokoneza ntchito za kampaniyi. Ndi pempho kuboma kuti nkhani ya misonkhoyi akadafewesako ndondomeko. Ife tizikhoma misonkho koma ndondomekozo zikhale zofewerapo. Aku Reserve Bank of Malawi tikagulitsa katundu uja kunja akumatengako magawo 3 pa 10 lina lonse. 30% ya forex imene timapanga cheneneti tikagulitsa katundu kunja amaisunga imene ichayo. Chimenecho chonso ndi chipsinjo. Pomwe ntchito yodzala mitengo ayitsegulire pa 17 December, kampani ya Reply yati idzale mitengo pa mahekitala oposera 1200. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wakhala mchigawo chakumpoto pafupifupi kwa sabata imodzi, pomwe mwazina anatsegulira ntchito ya 3 billion kwacha ya madzi kuchamphira komanso Msaka, Mzimba, komanso kukhazikitsa malo olimbikitsira mabizinesi okwanira anthu 2000 ku sukulu ya ukachenjede ya Nzuzu. M'malo mwa Zodiac kuno ku Nzuzu, ndine Towera Katswiri. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati Malawi akuyenera kumagawana ndi anthu osowa kangachepe komwe ali nawo. Iwo alankhula izi atamaliza kuyendera mabanja osowa mdera la Mfumu Ntwalo komwe apereka matumba afetereza, mbewu yachimanga komanso nyali zamagetsi adzuwa. Tili ndi ripoti la Noel Mkubwi kuchoka ku Mzuzu. Kumpoto kwa boma la Mzimba ndi la Mfumu Ntwalo muli banja la bambo ndi mayi William Amosi. Iwowa adakhala pano pamudzi wa Chuma kwa zaka 25 ndipo iyi ndiyo amati ndi nyumba yawo. Banjali lili ndi ana atatu ndipo limadalira ulimi pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, ngakhale kuti kupeza zofunikira pa ulimi nkovuta kamba ka umphawi. Vuto langa ndi nyumba limene mukuona mukuzionera somwe ndi maso. Ichi ndi chitsanzo chabe cha momwe Amalawi ena akuvutikirabe ndi umphawi m'makono ano. Polankhula pomwe anakayendera banjali, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza Malawi kuti akhale ndi chikhalidwe chogawana ndi anthu omwe ndi operewedwa ndi cholinga choti nawo miyoyo yawo isinthe. Ndife Amalawi tizikondana wina ndi nzake, tili ndi mavuto osiyanasiyana, ndiye nkhani ndiyoti amene ali ndi kuthekera athandize nzake. Ndinenso kuti izi mnaziphunzira ndi kugwira ntchito ku ADRA. Dr. Usi anapereka matumba afetereza, mbewu yachimanga, ndalama komanso nyali zoyendera mphamvu ya dzuwa ku banjali. Ineyo ndi chimwemwe chozaza kwambiri, ndipo ndilibe choyankhula chifukwa chana kuti chotere chisinambi chanichitikira. Kupatula banja la Amos, anthu enanso okhala mderali alandira mphatso zawo kuchokera kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo. M'malo mwa Zodiac, ndine Noel Mkubwi, Mzuzu. Ochita masewero olimbitsa thupi monga kung fu, taekwondo ndi ena awalangiza kuti asamagwiritse ntchito nthanana zawo poopseza anthu kapena kuchita ziwawa. Mkulu wa gulu la Lions of Kaning'ina la ku Mzuzu Hassan Wasiri
wati kukhala ndi nthanana nkofunika kuti munthu akhale ndi thanzi podziteteza komanso ndi kuteteza ena osati kuzunzira ena. Iwo ayankhula izi pamwambo omwe amautcha kuti tsiku la ngwazi kapena kuti warrior mchingerezi omwe umachitika chaka ndi chaka pofuna kulimbikitsa umodzi pakati pa wanthu. Set. Net. Diso. Warriors Day ndi tsiku limene anthu opanga ife anthu opanga za martial arts ngati taekwondo, karate, kung fu, judo kunzuzu kuno tinapanga tsiku loti tizikhala pamodzi ndi kupanga ma demonstrations. Semakhange ti gathering timapanga every year mu December imene namba 2016. So cholinga chathu makamaka imakhala kuti ndikupangisa anthu kubwera pamodzi. Monga mmene mwaonera pali ma families, ma parents ana amene ali apa, komanso pali ife opanga za martial arts ndi ma surrounding areas anthu abwera kuzaonera. So emu yathu ndiyoti anthu tizikhala pamodzi tizisangalala monga muziwa kuti mjandanenera poyamba kuti fimu ya chaka chino ndi unity is power, umodzi muli mphamvu. Ndiye tifunabe kuti tiauze anthu kuti olopata khala kuti zipembedzo ndi zosiyana, olo kuti tili ku kayandale kati kupanga follow ma political parties zosiyana komano ndife amodzi. Yeah, so that's why tabwera panopa kuti tiauze anthu kuti mumodzi muli mphamvu. So uthenga wanga makamaka wopita kwa ma martial artists azanga ndoti asamatrain martial arts for violence komano azitrain for self defense. Chifukwa kuza kutrain martial arts kumapanga protect your community komanso kuzipanga protect paiwe weka, so timaichangeti self defense. Yeah. Mtsogoleri wa bungwe la FAM Fleetwood Haiya wati ndalama zokwana 1.2 billion kwacha za ntchito zotukula masewero pakati pa chisodzera ndi chitsimikizo cha chidwi chimene bungwe lili nacho kuti osewera ambiri mdziko lino athe kugulitsidwa. Naye katswiri osewera Thabo Sinong wati dziko lino lili ndi kuthekera kokhala ndi osewera ambiri ngati adindo ateka chidwi chochuluka kuchisodzera. Sambanda akutuza nkhani yonse mu ripoti ili. Ahaiya amene akwanitsa chaka chimodzi akutsogolera masewero ampira wa miyendo mdziko lino chiwasankhireni pa udindo wa mtsogoleri wa bungwe la FAM chaka chatha ati kuyika chuma chambiri ku ntchito za chisodzera pofuna kusula osewera ambiri nkofunikira pothandizira timu ya dziko lino ya Flames kuchita bwino pa masewero ake. Mtsogoleri wa bungwe la FAM uyu wati ichi ndi chifukwa chake wapereka 25 million kwacha pa ndalama zimene amalandira ngati malipiro apamwezi kuchokera ku bungwe la CAF kuti zithandizire ntchito za chitukuko cha mpira wa miyendo pakati pa chisodzera, ndipo bungwe ili tsopano lidzika chuma chuluka ku ntchitozi. Malinga ndi Ahaiya, timu ya Flames sinachite bwino kwenikweni mu zaka zikupitazi kamba kuti panalibe ndondomeko zogwirika zosulira osewera ambiri achisodzera. Ndi cholinga chathu kunena kuti mpira tikauyambira makamaka ku chisodzera mu zaka ziwiri zitatu tikhalatu a Malawi tili ndi timu yabwino. Ine ndi cholinga changa kapena chikhumbo changa kuti Malawi tiziona kupita kucha ku AFCON osati kungoti after 10 years after 11 years koma tikunena kuti mpikisano uliwonse kapena edition iliyonse ya AFCON tizikhala kupita kumene kuchako, koma kuti zitengera kuti tikhale ndi ma player amene azikhala akupezeka. Tikakhala ndi academy ngati imeneyi chaka ndi chaka tizikhala kupanga produce ma player akupita kucha ku under 17 kenako chaka chinacho zapezeka apita ku under 18 kenako mwina ajoina ku main team. Pakadali pano katswiri wa ntchito zosula osewera wa mdziko la South Africa Thabo Sinong amene adziyang'anira malo amakono osulira ukadaulo wina wa masewero a Luwinga Inclusive Academy ku Mzuzu wayamikira adindo oyendetsa mpira wa miyendo mdziko lino kamba kozindikira kufunika kosula luso lambiri pakati pa chisodzera. Kumathero sabata yangotayi bungwe la FAM latsegulira malo amakono osulira ukadaulo wa masewero a mpira wa miyendo a Luwinga Inclusive Academy ku Mzuzu amene anamangidwa ndi thandizo la ndalama zochokera ku bungwe la FIFA kumene achisodzera osapyola zaka 17 anyamata 27 komanso asungwana 15 akuphunzira mpira komanso bungwe la FAM likuwapatsa thandizo la sukulu. Ndi nkhani imeneyonso ndikuti tafika pamapeto pa nkhanizi kumasiyanasiyane nayinso mitu yake. Anthu awiri afa ena oposa